Шупашкарти пӗр суту-илӳ центрӗнче халӑх ҫукпа пӗрех. Кунта чарусене пӑхӑнаҫҫӗ. Усламҫӑсенчен чылайӑшӗ онлайн мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Вы не работаете? Нет. Вот хочу забрать и закрыть. Можно, да, на онлайн-продажу забрать? Тӑваттӑмӗш хутра вырнаҫнӑ кафе ковид-фри йӗркепе ӗҫлет. Лаптӑкӗ ҫӑраллӑ тӑваткал метртан кая мар. Килен-каянран кӑшӑллӑ вирусран прививка тунине ҫирӗплетекен QR-код ыйтаҫҫӗ. Амак алхаснӑ вӑхӑтра халӑх лавккасене мар, пасарта ҫӳреме кӑмӑллать. Уҫӑ сывлӑшра вырнаҫнӑ суту-илӳ вырӑнӗсем вӗсемшӗн хӑрушсӑр. Хулари пасарсем апат-ҫимӗҫ сутма ҫеҫ пултараҫҫӗ. Ҫынсем чарусемпе кӑмӑллӑ. Килӗ япала, килех ӗнтӗ вӑл. Килӗ тума, ахаль пулсан тумаҫҫӗ ҫак япалана. Килӗшӗн тӑваҫҫӗ веҫех, йӗркеллӗ пулать. Эсир ҫак койви каникулсене мӗнле ирттерме шутлатӑр хӑвӑр? Халь яла тухса каятӑп. Кайран кунта ӗҫе килетпӗр. Кирлӗ, кирлӗ, чарӑну кирлӗ, кирлӗ. Мӗнле? Пур ҫӗрте ҫамрӑк ташшиш, эпир анчах мар, пӗтӗм ҫӗршыв, пӗтӗм тӗнче ҫамрӑк тӑвать. Тӗп хулари Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче те лару-тӑру пӗтӗмӗшле лӑпкӑ. Пӗрисем акӑ ӗҫ ушкӑнне курсан суту-илӳ вырӑнне хӑю карма пуҫларӗҫ. Что вы делаете здесь на рабочем месте? Блокируем, не видите? Да, чтобы было ясно и понятно, что не работаем. Тепӗр лавккара акӑ хӗрарӑм пир-авӑр туянать. Канмалли кунсенче кӗпе-йӗм ҫӗлеме палӑртнӑ кинемие халӗ административлӑ яваплӑх кӗтет. Кунта ӗҫлекен сутуҫӑсем пирӗнпе калаҫма хирӗҫлерӗҫ, лавкка хуҫине кӗтрӗҫ. Что мы нарушили, скажите, По пожалуйста. исполнению указа Изучали, вчера ждали. О запрете деятельности промышленных магазинов. А первой необходимости ритуальной принадлежности мы, в принципе, выполняем указ президента. Усламҫӑ хӑй айӑпне йышӑнасшӑн пулмарӗ. Вилнӗ ҫынна пытарнӑ чухне тивӗҫтерекен таварсем сутнипе хӳтӗленчӗ. Пирӗн паянхи рейд хыҫҫӑн хулари суту-илӳ енӗпе ӗҫлекен отдел ҫак кам кам ҫине эпир ҫырнӑ паян акт фиксации нарушения тӗрӗслӗҫ, тӗплӗн тӗрӗслесе ун унӑн унӑн ун пирки тӗплӗ законлӑ йышӑну тӑвӗҫ. Ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗсем республикӑри кашни районпа хулара пур. Вӗсем чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен ӗҫлӗҫ. Роспотребнадзор, Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем, суту-илӳ ӗҫне тимлесе тӑракансем вун-вун организаципе предприяти ӗҫ-хӗлне тӗрӗслеме палӑртнӑ. Йӗркене пӑсакансене малтанласа асӑрхаттараҫҫӗ, кайран вара штрафлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.